Da·al 7 April 2024, aro chinga Chandmari field mikkango, da·alde angming mamarik chinga sakgni chinga donga. Aro da·o chinga Darichikriona re·angna gita am·enga. Chandmarioni baita nanga, Darichikriona distance an·ching ia trip A-ko anga 0 dakataha, uni gimin an·ching niangna baita distance donga. Hai joljol niangna. Ia ISBT ia jakasio. Da·ode Darichikrichina bagita re·a. Ia ISBT on·tisa bate mamang. Ia jakra gita napna nanga. Unon Darichikri sokbaenok. Ino kilometers iani gitade 9 kilometers donga ine sea. An·ching niangna, an·chingni speedometer-o baita kilometer ong·a distance-koba niangna. Da·o Chandmarioni trip donba A-ode 5.8 ong·aha. Da·o B-ko an·ching ianoni set ka·angskana. Clear ka·atemang. 00 dakataha. Darichikriona ia junction-oni baita donga, an·ching niangna. Da·o ia Rongkon ISBT donggipa jolo elevation 438 donga. Aro Darichikriona baita donga, an·ching iakoba check ka·angna elevation-ko. ISBT Baksaonide dobani rarasa ong·aiaha Darichikrionide. Doe, doe, turning rarako re·na gita nanga. Uni gimin da·song re·bagenchimode simsake garirangkoba salbo. Age ta·rake salnabe. Aro nigrike turning-rango side-rang wate ka·sinsin re·bachina. Biap bilonge an·senga Darichikri ge·sa Turaoni sepanga songba aro bilonge an·senggipa song damsa ong·a. Chinga ino cha ringo namgenkon. Ia Darichikri sokna skang cha dokan donga. Cha ringimo re·angsrangnok. Ia turning-o tiktak ia cha dokan donga. Aro chinga ino gari doneming cha ringna am·enga, pakora aro minil cha am·enga. Da·ode chinga ian pakora, minil aro bandal aro cha dut jime ringna am·enga ino. Da·ode ia jakrachipakan Sunset View Point aro bilongen manderang bang·a, da·al Robibar attam. Uba chingade re·angjawaha ian gate. Ia garirangde bang·bebe ino park ka·e dona, cha·ani palarangba donga inon. Pakorarang palenga. Aro gari ia park ka·emang kosakchi dongpaha. Eba da·alde chingade uchi re·angjaenga. Darichikri songmanchaona re·angenga. Da·o 4 baji minit 30 ong·aha, aro chinga ian Darichikri songona sokbaha. Aro ia mikkango ia field-ko nikna gita man·a. Indiba iade songmade ong·ja, songmadeba ia jakasichipak napangna nanga. Aro iano preparation-rangko nikna gita man·enga. Iano maina tariengana, iakora da·o 12 aro 13-o Strawberry Festival donga. Una ia preparation-rangko dakengaha, uni gimin na·songba re·baeming nina gita man·gen. Iano nikna gita man·gen, 8.5 ong·aha, ianona sokba kilometer. Aro somoide 4:30-o chinga sokbaha. Aro Tura Chandmarionide ian 14.3 kilometer donga ia spot-ona. Ian chinga Darichikriona sokbaha, aro iano kam ka·arangko nikna gita man·a. Iano pickup rape uno stage-rang tarienga. Iara Strawberry Festival, jekon da·o Art Source-ni gita ong·atengachim, MGMP baksa collaborate ka·eming. Iara 12 aro 13 April-o ong·na gita sienga. Da·o songbotan Sukrubar aro Sonibaro ong·gen. Uni gimin na·song ianona re·baeming iano bak ra·na gita man·gen. Darichikri ge·sa namen an·sengbegipa song ong·a. Bilongen ka·sina aro bilongen rotogipa song ong·a. Da·o attamni 4:30 ong·aha. Chinga kantasarang nangba Chandmari field-oni ka·sinsin cha ringerang re·baeming. Aro iano jensomoi ia Strawberry Festival-o salgni ong·atenga. Day 1 aro day 2. Day 1-ora Lening, One Manda, Aransa, Enos uamang gitrang ring·gen. Aro day 2-ora Cheringra, Wangkimit, Kido aro Doser Arts iarang gitko ring·gen. Aro dingtang dingtang special performance-rang donga. Aro activities-rang donga iano, jekai strawberry picking, an·tang akna gita man·gen strawberry-rangko, aro cycling, aro horse riding, aro stall-rang iano ia pandalrang tariako nikna gita man·enga. Aro dingtang dingtang activities-rang donga. Iara 12-o 1 bajioni a·bachengen. Uni gimin na·song sakantikon welcome ka·a, re·baeming iano bak ra·na gita man·gen. Namen ga·suna gita sienga aro ge·sa ian skanggipa an·ching local farmer-rangna support-na ia program-ko ong·atenga. Uni gimin re·baeming sakantian support ka·na re·bachina. Aro ia namen rotogipa aro ka·sinbegipa songona re·baeming, an·chingni Garo Hills-o Tura sepangoni ia dakgipa an·senggipa songrang donga. Re·baeming nipachina sakantikon invite ka·a. Chikre ia field sepango 896 meter donga elevation sea level-oni. Uni gimin 400-rang ia dobana nanga, 400 meters-rang ianona re·baon. Uni ia preparation-rang bilongen taraken dakengaha, ga·suin tariengaha, namen tariengaha. Iarangan strawberry plantation. Bang·aoni ia damsa ong·a. Iarangoba bilongen bang·a strawberry-rang. Minarangba bilongen bang·eaha. 2011, 12 dakarangonin strawberry plantation-ko iano daktokenga. Unigimin bilongen bang·aha strawberry-rang. Aro na·simangba re·baeming 12, 13-o je program dongachim, an·chingni local farmer-rangna support ka·na gita inona re·baeming, ia festival-o bak ra·na gita man·gen. Program bilongen an·sengna gita sienga, uni sakantian re·bapachina. Atako mesokata nonone. De. De. Bewal bang·e da·on man·aiaha. Dikdiksa katon. Unigimin ia strawberry plucking iaba donga, ge·sa activity. Da·o 12, 13-o. Na·song re·baeming an·tang rakeming cha·na gita man·gen. Ia strawberry baganni malikde ian. Oe. Da·o unigimin na·song 12-o re·baeming akeming cha·na gita man·gen iniko. Beben indinde ong·jawa. Tangka gameming, an·tangan akeming cha·na gita man·gen. Iaba ge·sa activity ong·a. Ia, da·o akgipako. Dikdiksa da·o minit 2-rang akato uni gita bang·e man·jolaia. Unigimin da·o bang·en mina sigiparang bang·a. Friday, Saturday bang·en minsogen, unigimin re·baeming. Aro ia bagan ge·sa ong·a, aro gipin baganrangba donga, uarangchiba. Mande bang·e re·bagenchimba, ake cha·na gita chu·ongaigen. Freshly akgipa strawberry-ko chinga cha·at niatgnok. Da·song cha·atbana. Malikrangba. Kari tape. Gitting gitting dakora. Chiaba bilongen. Mikka adapsokode chiaba. Mikka adapsokode chia. Chigranga. Dauri. Chia, iade. Chia hunba. Siman cha·a. Cha·na skode. Re·bana gita man·gen mo. Re·bana gita man·gen. Festival-o, strawberry festival dingtang mancha. 12, 13-o re·bana gita man·gen. Da·o chinga ia strawberry ge·ako nina re·baora akeba cha·anaba on·atjok aro ia ra·banaba gario cha·angnaba on·atkuenga. Unigimin bilongen alnamaha, mitela adagipa mangkoba jerang chingna iako on·ataha. Aro strawberry-rang bilongen chi·a, toa. Unigimin na·songba iarangko taste ka·na aro an·tangan akeming cha·na gita sikenchimode ia program-ona re·bapabo aro sakantian re·baeming bak ra·pachina. Program-de ia da·o jakrao nikenggipa ia field-on ong·gen. Jeon da·o kamrangko ka·enga, stage-rangna platform-rang gatengaha. Aro iano dokanrangna biaprang tarienga, bosturang palna. Ian da·o jakrachibakba ong·ona niatna gita am·enga. Ia biapko chingade re·baronga inona. Attamrango cha ringnaba re·baerang roaia. Saoba jerang nikkuchim uamangna mesokata gita ong·gonange iako mesokatna dake. Ia gitan ia Darichikre songmaonade re·a. Ia nikchenggipa field-de songmade ong·ja. Songmade ia ning·achibaksa. Aro bajarba ia ning·achibaksa bajar cha·a. Ian na·song Darichikre bajar cha·na re·bagenchimode ia ning·achibak re·bana gita man·gen. Mai salo cha·achim ukre amba name gisik ra·jok. Changsa re·bachim cha·na saoba nisoenggiparang comment-o tai donatbo mai salo Darichikre bajar cha·achim ma·sigenchimode aganatpachina. Anga changsade re·bajok bajar cha·na. Uno Darichikreona. Deba salkosa gualengaha. Da·o je strawberry-ko chingna on·atahachim. Uko chinga cha·na am·enga, gari saljoljol chinga cha·enga. Bilongen chi·a. Aro ia akdaldal ong·enga bilongen tobata dingtang mancha. Bajaro palgiparangde banobako akeming pack ka·e palgiparangsa, mitamde salsa salgni already dokano done palgiparangsa, unigimin uarangde dakpile iani toa gita toja. Iade bilongen dingtang mancha toa. Na·aba ong·e nikama? Tobate nikama iko? Oh, tobat mancha. Akdaldal ong·emang bilongen toa. Juicy ong·a bilongen. Ia, na·songba cha·na sikenchimode 12, 13 tarikko gisik ra·pachina. Somoiara 1 bajina a·bachengna am·enga program-de. Unigimin sakantian re·bapachina. Fresh, iade, fresh organic. Iade ge·sa activities-an. Ia strawberry festival ong·animan ia strawberry-rangko akeming ia hai chibakba jakrachibakba ge·gipa dongachim angakon mesokatna man·jengjok. Iade strawberry festival ong·anigimin strawberry-ko akeming cha·na gita man·enga. Aro unbaksana bicycle riding-rangba donga, unigimin cycle salna namnikgiparangba re·baeming, cycle-ko rent-o ra·eming salna gita man·gen. Aro soba gure gadona sikenchimode horse riding-rangba donga, uarangkoba dakna gita man·gen. Aro una agreba pop-up stall-rang donga. Aro git ring·na gita sienga. Namnamgipa artist-rang, an·chingni artist namnamgiparang, ring·e na·song uarangko nina gita man·gen. Sawarang ring·enchim anga da·o aganasrang na·song knarikpabo. Sawarang ring·enchim ba poster-ba donga, poster-koba watatenga, ukoba nina gita man·gen. Aro day 1-ode, anga aganaba aganatna. Day 1-ora Lening, One Manda, aro Aransa, aro Enos uamang ring·enga, day 1-ode. Aro day 2-ora sawarang ring·enga, day 2-ode git ring·na sienggiparangara Cheringga. Oh, sengmone. Day 2-ode git ring·na sienggiparangara Cheringra, Wangkimit, Kido, aro Dosar Arts, iarang ring·na gita am·enga. Unigimin sakantian re·bachina program ga·suna sienga. Aro skanggipa changna an·ching Garo Hills-o ong·enga ia Strawberry Festival. Unigimin an·chingni local farmers-rangko support ka·na sakantian re·baeming bak ra·pachina. Ian Darichikre biapni songni ramarang, mitam ramarangko mesokatenga. Iarangon haida cycling-ni route-ko anga namede uija. Eba haida iarangkon salna man·naba gnang cycling. Kantasarang iano roani ja·man chinga re·pilengaha ia Darichikre biaponi. Bilongen an·senga aro bilongen balwa nangenga dal·e. Deba haida mikkarangba wagenkon. Ba, and we are hoping that on 12 and 13, it will be a fine weather and we can celebrate this one of a kind strawberry festival in an awesome manner. Sunset view-onaba chinga re·bae nisrangjok. Da·o nokchi re·angpilo. Salde napare napjok, deba maiko nikkua nina an·ching. Blur ong·enga. Mandede bilongen bang·akon, ka·moba gari park ka·guri bang·a. Chinga ra·dobae nienga, ka·mo mandede dongja. Ki entry-ko check ka·guri. Bilongen balwa nangenga ia biaprang. Singa. Bilongen balwa rakenga ino, ian sunset view, Darichikre. Aro an·seng dokenga ino, swing-rang kal·na sikode, swing-rangba donga, ong·achikrang donga ino. Aro sunset-kode ia gita nigamanchim deba dal·e sal napana nikjaengaha. Unigimin na·song ia Strawberry Fest-ona re·bagenchimode, ia biaponaba re·baeming niangna gita man·gen ia biapkoba. Iana entry fee chinga da·o gari 100 ine aganenga, mande sakprakko 40ra, unigimin 100 ong·achim. Total iano gamna nanga. Ian somoi na·song Darichikreona re·baengachim sakantian garirangko simsake salbapabo. Maina ramarang bang·e apalja aro apchona aro ia turning-rara daka. Unigimin an·ching ta·rake salgenchimode, overtake ka·nara rikgenchimode, an·ching accident-rang ong·gen, unigimin accident-rangoni aljok rakkina an·ching ka·sine simsake salna. Aro ia ramarangara bilongen, ia landscape-ko nigenchimode, paksa chipakde adare daka. Unigimin na·song simsake salbo, aro ia turning-rango simsakgija overtake ka·nara dakgenchimode, an·ching accident-rang ong·gen. Unigimin simsake salpachina sakantian. Da·o 6 baji minit 13 ong·aha, aro chinga ian Chandmari field sepangona sokpilaha. Unigimin sakantian da·o April ia jani 12 aro 13 date-ko gisik ra·e dongpachina, aro sakantian ia skanggipa changna Strawberry Festival an·ching Garo Hills-o ong·atenga, iano bak ra·na re·angpachina. An·ching bang·bata kam ka·giparangara election training-rang donga, 12, 13-rango. Unigimin election training matchotemingba re·angna gita man·aigen, program-rang unoba ga·sukaigen, unigimin training-o exhaust ong·anirangko, neng·anirangko namatna, uchi re·angeming strawberry apdaldalerang cha·na gita man·gen, aro music-rangko enjoy ka·na gita man·gen. Sakantikon niksona gita ka·dongsoenga, aro sakantinan namgipa sal ong·china. Mitela.